Lili. Heddiw rydw i am gwneud gwaith cartref fi, sef gwneud awyren bapur. Ac mae Ella yn ymuno ni. Helo! Beth am gychwyn? Cam 1. Rydych chi angen papur A4. Rydw i wedi lliwio'n fi fel bod yn rili llwgar. Ac mae Ella. Cam 2. Gwnewch linell yn y canol wrth bloci'r papur yn hanner y ffordd hir ac yna i agor allan. So, plygu hwn i hanner. Ti wedi plygu fan hynny? Dwi'n gwybod. Jyst efo. A wedyn agor o eto. Reit, cam 3. Plygwch y ddau o'r corneli fel ei bod nhw'n cwrdd yn y canol. Felly, da ni'n plygu hyn tan maen nhw'n mynd at y canol, sef cynnes. Cyna ochr arall. Fel yma nhw'n fod i edrych. Neu fel ti. Rita, cam 4. Plygwch yr ochrau allanol i fewn, eto i gwrdd â'r llinell yn y canol. Felly... Ie, da iawn. Bod yn edrych fel yma. Cam 5. Trowch y papur drosodd a phlygwch yn ei hanner yn y canol. So, troi drosodd. A da ni gweld y llinell yna, felly... Mae o fod fel hyn. Gyda cam 6. Plygwch yr adenydd ar bob ochr fel ei bod nhw'n cwrdd â gwaelod yr awyren. Felly, plygu hein fyma. Union. Da iawn o hyn. Drwy'r ffordd. Nid yr un peth. Bod yn edrych fel hyn. Rwan rydyn ni yn barod i hedfan ein awyren papur. Hwrê! Rwan, rydw i am mesur pa mor bell mae fy awyren papur i wedi mynd. Ella, please get help. Oh, mwn yn bell. 283. Wow! Rwan fe'n rhoi. Barod i mesur Lili? Yndw, Ella. Fyma. Fel hwn. Fyma. Fel yn symud o'n.
186. Beth am roi cynnig arall arni? Whoops. O, eto. Iawn. Dewch i weld beth cyfanswm fi. So, chi adios 0. Chi. Wyth adio 1. 9. 2 adio 3. 5. 593. Wow. Rwan, dewch i ni weld beth oedd cyfanswm fi. 186 ydio 240. 6 ydio 0, hynny neu dim. 8 ydio 4, 12. Felly, rydw i rhaid y 2 fyna a rhaid yr 1 yn y gwylod. 1 adio 2, 3 adio 1 arall, 4. So, 426. 426 centimetr. Hwre, fi'n wneud ennill. Diolch much pwy sy'n ennill. Diolch much os mae Ela'n ennill. Na fi. Oherwydd hwyl di'r peth bwysig. Ia.